Assalamualaikum Halo sahabat youtube Dinten ayuna Abi pada amang kasantolo Santolo Tuh kalau rasan atas dugi di Santolo Langsung ke dia Pas lebat teh ayat tempat Jual beli ikan Pali dia Pali dituna ayat TPI itu Tempat kelelangan ikan Iya parahu parahunak Seurnya tuh Masya Allah Parahu tungtung -tung dugi ka tungtung teh Imah parahu hungkul Wow buka sabar hari ibu parahu iya teh pokok nama teka etang parahu na saking ku seeur anu ngagaduhan parahu did di mana-mana ia teh sanging sanes seorang sentol asli hungkul anu ngagaduhan teh tua alsan ayeena bad ingal parahu sibabah Ba aji raka na pami et pagi-pagi KDT osok eh nyanak laukan pamiika bumi airyong meninggal ngala-laukna ngalaan laukna tinu jaring tapi E teh ataurada siang sih soal biasanya masukok tangiian cok tabu genap sauna BRTI tabbus setengah 7 ABD kasih siangan itu ajis kah kali chan ajid uh uh. ke acan <tukjackata> oh nyatanya oh gak ada kasih auto hyung giring senang kah dia arif tak senang kah dia senang cangkat menutus kah dia wah enggak Kenapa mau toh kah lah <mengalak> tah kalarasan penrangde dihupar kallarasan saurna atas Uwi tilos ternyata silau dilos ke pearsamah ah, <mengal> balik dia itu tadi nahhoyongal Aina terusreng sauna <mengal>, tapinaon nah, nda bikin pamit tiap mininggon teh masuk kali amang cuman dipal itu tuh itu na nanti panjaringan seurnaan osok di alaan laut kejotounganpal itu panjaringan takmah tempat penyimpanan parahu sekarang tempat uh, pami Muntas kapal itu soal itu indah asaan Santotos Ka Santolo pasti at atas tebirunya Ka Santolo indah tuh pal tuh tu, tu suur anu nuju olahraga anu nuju amang main cair ah pokon amah so ituang teh pame kapi diamahlangki Pal itu solam sambil nyantai gitu anunamina Santolo itu ayam menara anak sanes menara itu teang petunjuk kapal pagi neneng tuh paginya di Santolo lautan kapal ada di dia nya nama pami, amang kapal di Santolo mah mual bosan mual kesel rame selalu rame pokok nama ayo amang kapal di Santolo laut selatan mual terdedih dan pemirsa kapal di dia mah